أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا من الظلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله خير الأنام. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على أولي النعم سيدنا ونبينا ومولانا محمد صاحب التام والإكرام. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بحق النبي وآل النبي. وبالفتح يا فتاح انزل ذكرهما بالعلم النبي علم قلوبنا اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Melanjutkan kajian kita pada Salatul Muawanah halaman 8 baris ke-11 dari atas. Qala al-Malib rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana bi zumrati fid darain amin. Wa 'alaika bi salatil lail. Lanjutan daripada nasihat Habib Abdullah Al-Haddad agar kita mengisi umur kita, mengisi waktu kita dengan kegiatan-kegiatan amal. Di antaranya adalah wa 'alaika bi salatil lail, lazimillah atas engkau sembahyang malam. Jadi Sidit sangat menganjurkan dengan kita sembahyang malam. Sembahyang malam ini adalah salat yang ringan tapi berat. Ringannya apa? Ringannya mengerjakannya minimal 2 rakaat. Cuman berat. Beratnya apa? Menggawinya itu bisa kada terbangun, bisa kulir, macam-macam. Namun dibalik itu keutamaannya salat malam ini luar biasa Allah berikan kepada si pelakunya. Faqad qala alaihi salatu wassalam, sungguh telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdhalus shalah ba'dal maktubah salatul lail. Paling afdal sembahyang sesudah sembahyang wajib adalah sembahyang malam. Paling afdal salat sesudah salat wajib zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, yang paling afdal itu adalah sembahyang malam. Sembahyang malam itu bisa habis isya, bisa tengah malam, bisa parak subuh. Yang penting malam. Yang paling afdal itu ya jam 2. Itu yang paling afdal, yang paling khusyuk. Andai kita kadakawa jam tengah malam, kita ambil awal malam. Sekurang-kurangnya sebelum guring sembahyang 2 rakaat. Almarhum Guru Bangil, salah satu amalia Sidin, Guru Bangil itu kada sembahyang, kada guring dulu kecuali sembahyang 2 rakaat. Dan sebelum sembahyang 2 rakaat itu Sidin maitihi, jaka bahasa kita itu maitung anak dan bini. Sebelum sembahyang tuh susun, karena rumah Guru Bangil itu kada bakamar, jadi anak-anak guring berdempar. Jadi di Sidin Muhammad jangan Sidin, nah embah di anaknya dah hanya Sidin ke sajadah, hanya sembahyang sunat. Nah, di dalam waktu mitih anak tuh di hati ini mendoakan anak, mudahan anaknya bontong, mudahan jadi ini, mudahan ini. Doakan punya anak setiap mencangangi muha anak tuh, nah, doakan ya. Setelah itu hanya sembahyang sunat 2 rakaat itu minimal. Itu amalan Guru Bangil itu. Nah, itu satu riwayat. Riwayat yang lain yang ulun dengar langsung bahari pengajian nambah guru sekumpul. Jadi tengah malam bangun tahajud.
gerak sidin unda aja sidin digerak gerobaknya. Nah, sembahyang tahajud itu ya anak tadi sampai doanya tuh, mendoakan anak tuh sebenikungan. Anak 5 kalimatnya, ya Allah jadikan anakku Muhammad, kemudian ini anakku si Ahmad, jadi ini anakku si Zainab, ini misalnya ini kan ngaran-ngaran punya anak itu didoakan disambet ngaran-ngarannya itu doa. Kadang mendoakan umum doa. Ada kita kan kalau kadang doakan anak umum, Allah mudahan anakku salih, mudahan anakku beruntung, mudahan anakku ini. Kita kan doakan umum. Nah, nang Abdul itu cuma mendoakan anak tuh sampai ngarannya anakku si Anu dan anakku si Ahmad dan anakku si Anu dan itu doa sidin. Nah, jadi kita kalau ambil malam, ambil nang sembahyang tuh sebelum guring. Nah, ambillah nang sebelum guring. Minimal kita menggawe dua rakaat. Minimal 1 rakaat begitu. Apa jadi 1 rakaat witir? Nah, gitu. Nah, sedang itu 3 ya kalau sunat biasa 2 rakaat, witir 1 rakaat, atau witir 3 jadi 5. Dan kita kawam gawilah. Minimal ilmunya dulu kita tahu. Karena sembahyang malam itu paling afdal sesudah salat fardu. Wa qala alaihi salatu wassalam fadlu salatil lail ala salatin nahar ka fadli sadaqati sirri ala al-alaniyah. Keutamaan kelebihan sembahyang malam atas sembahyang siang itu seperti kelebihan bersedekah secara rahasia atas bersedekah secara terang-terangan. Nah, artinya sembahyang malam itu sama nilainya seperti sedekah sirri. Sedekah sirri itu apa kelebihannya? Wa qad warada, sungguh datang hadis, anna sadaqata sirri tudha'afu ala sadaqatil alaniyah bi 70 dha'fan. Sedekah rahasia itu adalah dilipat gandakan atas sedekah yang nampak terang-terangan 70 kali lipat. Nah, 70 kali lipat nilai pahalanya bersedekah secara rahasia dibanding bersedekah secara nyata. Kita tuh membuat duit di cilingan, orang kadang-kadang melihatnya, itu namanya sedekah sirri. Dibanding kita bersedekah, aku nyumbang banyak nama lihat sampai takkan terus anda bersedekah. Nang bersedekah nang kita orang nang kadang melihat itu pahalanya 70 kali lipat dibanding nang kita bersedekah secara nampak. Kenapa? Karena bersedekah secara rahasia itu di situ diselamatkan Allah Taala daripada sifat sum'ah, sifat riya. Diselamatkan Allah Taala. Kalau sedekah secara nampak itu kadang menutup kemungkinan ada ujubnya, ada sum'ahnya, ada riyanya. Karena banyak orang nama lihat, banyak orang nama lihat. Tapi kalau sedekah secara rahasia itu hanya Allah yang tahu, malaikat yang tahu. Nah, apalagi sedekah sirnya itu subuh, kayaknya sebelum sembahyang subuh, sebelum kita masuk ke masjid sembahyang subuh, kita buat dalam ciringan nama lihat ke dada, itu luar biasa sedekahnya. Bersedekah 1000 dilipat gandakan sama dengan 70.000, 70 kali lipat. Itu keistimewaan bersedekah secara rahasia. Nah, maka itu juga sembahyang malam itu dilipat gandakan Allah Ta'ala dibanding sembahyang siang. Kita sembahyang siang hari Jumat. Jumat kan banyak orang nih, sunat qabliyah, apa sunat ini kita gawe hari siang. Kenal pahalanya. Tapi ketika kita bangun tengah malam sembahyang sunat itu juga kita gawe.
nang kada dan tahunya, bahkan bini pun kada tahu, anak pun kada tahu, pada kita tak sembahyang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu dilipat gandakan Allah Ta'ala 70 kali lipat dibanding kita sembahyang di siang hari. Itu keistimewaan sembahyang malam. Nah, kenapa? Karena kita akan diselamatkan oleh Allah Ta'ala daripada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat tercela. Karena kita manusia ini sifat-sifat mazmumah itu akan selalu bisa hinggap lawan kita. Kenapa jadi hinggap? Ya memang syaitan itu memang kata-kata kita ini banyak amal. Syaitan itu memang kata-kata kita ini banyak pahala. Nah kayak apa pahala wadah kita itu habis, kayak apa pahala yang ada dalam kita itu hangus. Padahal kita mencari pahala itu sudah ngalih, ya kalau tuhuk beramal, tuhuk beribadah, tuhuk puasa, tuhuk berzakat, tuhuk hadir ke majelis taklim. Iblisnya kada senang. Kada senang iblis melihat Nabi manusia umat anak cucu Nabi Adam ini banyak amal. Mana hatinya sudah kada kawa, tetap beramal. Nah, cuman iblis ini nak kayak apa? Segera amalnya tuh hangus. Itu sifat syaitan. Nak kayak kita juga. Mana hati orang kegiatan keagamaan kada kawa. Di tengah hati makin banyak jamaahnya. Dirusak barang amal orang. Oh, ini barang nak berdiri. Memang syaitan kayak itu. Sifat syaitan itu. Seorang kadang wadah menuruti menggoda orang barang. Nah, itu memang sifat syaitan. Sifat iblis. Nah, jadi nang kita beramal itu ya bisa timbul kita ada ujub, ada riya, ada sum'ah. Nah, itu apabila beramal siang. Tapi kalau malam kita akan sunyi. Paling-paling malam itu nang bisa menjangkit penyakit kita tuh ujub aja lagi. Mensum'ah kada siapa disum'ahkan orang guringan di dalam mendengarnya. Amun riya siapa nang dilihat, nang melihat orang di dalam melihatnya. Nang bisa menjangkit penyakit batin salat sendirian malam itu bisa ujub. Apa ujub? Merasa bangga. Aku kawa sorangan. Aku kawa sorangan orang kada dengan kawannya. Nah itu ujub penyakit juga. Setannya dibisiki buang ya tak. Pokoknya kawa bangun malam, alhamdulillah ini hidayah Allah, ini pertolongan Allah, ini izin Allah, bukan aku. Aku alhamdulillah kawa salat malam, ini adalah kehendak Allah, perbuatan Allah, pertolongan Allah. Nah, hilangkan diri kita, hilangkan diri kita. Nah, artinya penyakitnya kada banyak. Kalau siang banyak penyakitnya. Nah, disitulah kenapa salat malam itu lebih afdal daripada salat di siang hari. Nah, begitu juga sedekah rahasia lebih afdal daripada sedekah yang nampak 70 kali lipat gandanya dilipatkan oleh Allah. Wa qala alaihi salam alaikum biqiyamil lail, lazimilah olehmu dengan bangun malam. Lazimi, arti lazimi itu kita paksa nafsu kita, dicoba kada kawa saban malam tak bangun malam ni barangai bahalat 2-3 kali dalam seminggu. Kada kawa bahalat 2-3 kali saban malam Jumat barang bangun tak malam tak. Kada kawa saban minggu, sebulan sekali barang. Pokoknya nafsu kita itu kita paksa. Makanya kalimat sini alaikum lazimi di sini. Paksa nafsu kita ni nah. Nang kita keluar bangun malam tu nafsu kita dan karena dosa kita.
Ujar guru, penyebab salah satu penyebab kita kadakawa bangun tengah malam, kadakawa bangun salat malam itu akibat dosa kita, akibat dosa, sehingga kita kepingin aja kata-kata itu menandakan kita tuh banyak dosa. Kepingin aja kada hendak bangun malam nih, itu menandakan dosa kita tuh banyak. Tetapi apabila kita ada keinginan hendak bangun tengah malam, namun kada bangun, nah itu pertama hidayah sudah ada. Kedua, dosa berkurang sudah sedikit. Kalau kada lalu kepingin hendak, kepinginnya itu nak kada lalu, itu menandakan dosa kita tuh banyak benar. Tapi ketika kepingin bangun ada, cuman belum terbangun. Nah itu faktornya selain dosa-dosa kecil, itu faktor makanan. Faktor makanan yang kita makan makanan itu minimal subhat yang kita makan. Sehingga keinginan bangun malam ada, namun kada terbangun masih. Nah, jadi guru, apabila makanan kita sudah halal, kita tuh siang tuh banyak istighfar. Bangun malam itu mudah bangun malam. Allah menggerakkan, Allah membangunkan. Kayak apa cara Allah membangunkan? Kadang-kadang tengah malam tuh kita ada kucing kah berkelahi, Thailand kita. Nah itu artinya cara Allah tuh hendak membangunkan kita. Atau kita tengah malam tuh hari-hari kah kencang, hendak kami bangun ya kami. Nah itu isyarat bahwa Allah itu sayang lawan kita. Ya Allah Ta'ala, ayo menghadap aku, qumil laila illa qalila, bangun sedikit barang, 2 rakaat barang, ya Allah Ta'ala. Nah cuman kadang-kadang kita ini ya karena makanan subhat banyak, apalagi yang haram, apalagi kita kurang istighfar, banyak dosa, kita bangun tapi kada sembahyang. Apa kami benar apa kami benar mbah kami guring pulang, padahal itu sudah tu Allah menggerak tu nang cara nang kita tengah malam dak kami ada kucing bakalahi, ada nang buji nang apa Thailand, apalagi nang Thailand nang kada ada apa-apanya. Bangun tengah malam sigar mata. Nah itu tandanya Allah mengetuk kita, ayo ya Allah Ta'ala bangun menghadap aku, sal tu'ta, minta ya Allah Ta'ala aku berikan. Ika minta ampun ku ampuni, ika minta taubat ku beri taubat, ika minta ini ku beri ini. Apalagi nang Thailand nang kada ada apa-apanya dan timbul terbangunnya, itu tandanya Allah sayang lawan kita. Dulu arwah abah rancang bagi saya sebenarnya sih aku ini bila tengah malam merancang Thailand, kada mau terguring lagi. Aku ini kada bisa sih apa yang aku gawe, julun bebian sampai yang tahajud aja. Ayatnya apa? Ayatnya ini. Aku dah apa aja sih dia. Ada apa-apa jangan biar yang penting kuliah kalau Allah ya dah. Kuliah kalau Allah. Jadi orang abah tu beri rancak sedang diam sorangan tu dan tengah malam bangun. Lagi behari tengah malam menyuar behari je sih. Oh ini kada ada gini ongko sih, sampai menyuar malam. Behari bila Thailand, ambil lampu suar, bawa sarapak, atau bawa sarakap. Ada lagi, nah, sembahyang itu tanda Allah sayang lawan pian. Tanda Allah sayang lawan pian digerak Allah Ta'ala sigar mata pian sembahyang. Amun pian kada guring, amun pian kada sembahyang, Thailand di lampu sigar mata sajam pian kada guring jalan. Yakin kada guring sigar mata. Tetapi kalau pian sembahyang, pian hanya 2 rakaat, pian pasti ngantuk dah mulai. Iblis menggoda. Nah, iblis menggoda. Memang orang berbuat baik itu selalu digoda. Nah, itulah adanya bangun malam. Nah,
Jadi itulah lawan kita. Apabila kita itu bangun malam itu muda, itu tandanya Tuhan itu sayang lawan kita. Nah, tampulu Tuhan ingat lawan kita, ayo bangun hai mapatakan. Biasanya bila sudah umur kepala 5, biasanya malam tuh rancak Thailand, ya lah. Itu artinya Allah Ta'ala tuh sayang lawan kita. Jalla Ta'ala nyawa nangai kepala 5 sudah, ayo lawan unda aja lagi. Banyaki dekat-dekat lawan unda Jalla Ta'ala. Banyaki paraki aku Jalla Ta'ala. Ayo beramal, ayo beribadah. Nah, guru kubah juga. Amun kada kamu sembahyang 2 rakaat, duduk bareng di tilam, nah berdoa. Amin, amin, amin. Itu barang. Kenapa jadi amin? Kita mengaminakan pembuahan orang-orang saleh, pembuahan wali-wali. Tengah malam tuh mereka pas dibangun sembahyang berdoa. Kita mengaminakan, kita dapat doa dari orang-orang wali-wali, baik nang sekitar kita maupun jauh pada kita. Duduk bareng di tilam, nah amin, amin, amin. Itu qiyamul lail karena itu qiyamul lail. Nah, itu fadilatnya, keutamaan qiyamul lail. Itu tanda Allah sayang dengan kita. Mudahan kita kalau mengamalkan, amin ya rabbal alamin. Kenapa jadi disuruh bangun malam? Fa innahu da'bus salihin qablakum. Karena bangun malam itu adalah adabnya, akhlaknya orang-orang salih sebelum kamu. Orang-orang dahulu itu bila malam itu bangunan. Almarhum Ustaz Jipri. Ustaz Jipri itu bila malam itu jadi sarumahan itu dibangunkan sidin. Sarumahan sembahyang tahajud. Kita kena awal lagi ya kalau lah. Kita paling menggawi sorangan. Almarhum Ustaz Arifin Ilham Pondok Sidin nah di Jawa tuh. Tahajud itu jadi rutinan murid kayak orang nasami yang Jumat. Yang muridnya banyak. Santrinya itu ribuan. Jadi tengah malam itu rutin wajib turunan ke musalla, nah hibah masjid kayaknya. Karena itulah adab-adab akhlak-akhlak orang saleh. Ada kita tengah malam guringan. Nah, itulah bedanya kita dengan orang saleh. Dan wa muqarribatun lakum ila rabbikum. Bangun malam itu adalah mendekatkan kamu kepada Tuhanmu. Wa mukaffiratun lisayyi'at, dan mengkifaratkan segala kejahatan, kesalahan-kesalahan kamu. Jadi sembahyang malam itu menebus dosa kita. Nah, makanya jagur tadi bila kita kawa bangun malam itu berarti dosa kita itu sudah kurang. Semakin kita malas bangun malam, semakin kita kolir bangun malam, itu menandakan dosa kita itu banyak. Menandakan dosa kita itu banyak. Kada kawa bangun malam. Wa minhatun 'anil ismi, dan menegah daripada segala dosa. Wa mutarridatun liddai 'anil jasadi, dan menolak daripada segala penyakit dari segala jasad kita. Nah, jadi orang bangun malam itu menghilangkan penyakit. Apa penyakitnya? Pertama, orang yang ketujuh bangun malam itu penyakit nang hilang itu adalah penyakit malas. Nah, itu penyakit batin. Dan orang yang bangun malam itu badannya akan selalu sehat. Apalagi bangun tahajud malam itu diawali dengan mandi paginya. Ulun pernah tatamu orang doha, umur sidin sudah 75-an lebih. Umur 75, nah hebatnya itu sidin gagah.
75 masih kawa bersabira motornya menyopir seorang bebawaan kawa dan gagah rontakonnya napa obat napian makan kada ada aja sih kalau pang minum vitamin minum obat ini minum obat itu kada aja sih pokoknya sih tuh gagah awak umur 75 lebih. Nah, menandakan gagah, nah gagah awak sih berjalan tuh tegap sepeda motornya ke Banjar ke Manakawa rontakonnya apa amalan pian ada jawab sih amalan ada ikan kayak jualan pian pasti ada nih apa nampian amalakan Jesiden tahu am nasiden apakah nang ini Jesiden jualan apanya aku Jesiden bila malam itu pasti bangun malam jam 3 atau jam 4 sudah bangun dan bangun jam 3 jam 4 itu sampai ke subuh artinya kada guring lagi gitu. Nah bila tailan jam 3 atau jam 4 sampai ke subuh dan bila aku tailan siden aku pasti mandi basah. Bila tailan tuh pasti mandi basah artinya tak pakai ke diri ini kadakah tetap mandi basah. Nah kadang mandi wajib aja dah kada pokoknya tak pakai kada tak pakai tetap bila bangun jam 3 atau jam 4 pasti mandi basah seikungan imbah mandi siden hanya menggawi lain makanya sama yang tahajud siden itu sampai ke kasiangan. Nah jalan mungkin ini amalan pian jadi siden itu gagah ya amun kita umur 70 ke atas banyak tapi sudah uyuh akan lain kisah uyuh memang wajar aja tuha uyuh ada ini nah kelebihan umur sudah tuha tambah pasti gagah bepandir pasih bacaan bagus awak sehat cigar kada ada apa-apanya tegap kayak nah itulah artinya Pak bangun malam itu menolak penyakit daripada jasad kita menolak penyakit dari jasad dari tubuh kita tuh apalagi gerakan sembahyang. Nah supaya sembahyang itu menjadi obat di dalam tubuh kita sembahyangnya itu sembahyang yang beirama apa di beirama sembahyangnya itu jangan ancap ya kan gerak-gerakan kita ini jadi olahraga rukuk i'tidal sujud salam ke kiri salam ke kanan ini nah ini gerakan olahraga amun sembahyang aja Allahu Akbar demi Allah itu kan jadi olahraga kada jadi olahraga ibarat darah itu kada sawat turun ini tablik pulang kada sawat turun darah tablik pulang jadi makanya sembahyang itu izat ma'nantum faqimus shalah sembahyang itu tenang Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar itu sembahyang nang sehat ya nang itu jangan sembahyang Allahu Akbar sami Allahu Akbar nang imbahnya iya nang tapahai karena kada beirama sembahyang kita nah inilah yang dimaksud dengan bahwasanya salat malam itu akan menolak daripada penyakit di dalam tubuh kita. Nah, mudah-mudahan kita kau mengamalkan ya kalau lah. Apalagi kita nang Tuhan ini kepala 4, kepala 5, kepala 6, kepala 7. Nah, apalagi diulah bangun malam berdoa dan Allah Ta'ala bertasbih tengah malam. Hidup kita ini kita jangan mengandalkan diri kita, jangan kita mengandalkan tenaga kita, jangan kita mengandalkan ilmu kita, jangan kita mengandalkan jasad kita, jangan kita mengandalkan dunia kita, jangan kita serahkan lawan Allah semua. Kita kada ada daya,
kita mengandalkan harta, ampun Allah Ta'ala, mati tidak ada artinya harta kita itu hibak benih kindai, hibak duit dari kening, kita mati tidak ada artinya, tidak ada artinya, apalagi nak ada duitnya maginya, nang banyak ada duitnya tidak ada artinya, nah ampun kita itu ya yang kita berikan, ampun kita itu ya yang kita sedekahkan, nah ampun kita itu ya yang kita beri makan ke orang lain. Nah, tenaga kita itu juga, tenaga kita ini tidak ada artinya, serahkan dengan Allah Ta'ala, serahkan dengan Allah Ta'ala semua usaha, tidak ada artinya juga usaha kita itu, serahkan dengan Allah. Rezeki itu Allah yang memberi, usaha itu adalah bentuk ikhtiar kita aja semua. Kita ini la haula wala quwata, bacaannya tuh, tapi hati kita betulkah sudah la haula wala quwata? Minimal kita sudah tahu bahwa kita la haula wala quwata, kada ada daya dan kada ada upaya. Nah, serahkan dengan Allah Ta'ala sama ufawidu amrana ilallah. Wa'lam anna man shalla ba'dal isya faqad qama minal lail. Nah, ketahuilah bahwasanya barang siapa salat sesudah isya, sungguh dia sudah mendirikan daripada salat malam. Nah, minimal amunnya kita kada kawa bangun tengah malam, imbas sembahyang isya, sembahyang sunat 2 rakaat. Itu barang. Iya tadi nang 2 rakaat tadi tuh kita lihat dia maha anak mau si anu guring udah belum, jangok nang si anu guring udah belum, masih buka HP. Jangok si anu belum, masih nonton TV. Anak si anu jangok hanya sampai yang sunat Allahu Akbar. Doakan anak, doakan bini, nang bini pulang doakan anak, doakan laki, itu doakan Allah Ta'ala. Makanya dari kita ini kan ada daya dan upaya, serahkan semua dengan Allah. Sebab nama atur Allah, nang memberi Allah. Kita ini jika ibarat orang main catur tuh, kita ini pergi catur, sambatannya benar ini bidak, sambatannya nara ini kuda, sambatannya nara ini menteri, sambatannya ini raja, ya kalah. Amun kada digarakakan kada berjalan. Itulah manusia ini. Petani, pedagang, pejabat, pengusaha, iya dong kayak catur dong kan. Bidak rakyat, ya kalah. Bitir apa bitir? Kuda apa kuda, ya kalah. Menteri ada, ratu ada. Amun kada digarakakan jalan lahnya, ada berjalan. Sama kita ini manusia ini, apapun gawian kita, apapun profesi kita, amun Allah kadang menggerakkan, kada ada apa-apanya. Makanya dalilnya wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nang menjadikan kamu dan Allah nang menjadikan gerak-gerik kamu, napasmu, hinakmu, ucapanmu, pendengaranmu, Allah samaan. Kita kan ada apa-apanya. Nah, oleh karena itu serahkanlah kepada Allah. Jangan kita merasa diri kita, jangan berilmu, jangan kita merasa berilmu. Gagah, jangan kita merasa gagah. Berkuasa, jangan kita merasa berkuasa. Kuat, jangan merasa kita nak kuat. Mulia, jangan kita merasa mulia. Hina, jangan merasa kita hina. Pokoknya semua anak Allah. Nang memuliakan Allah, nang menghinakan Allah, nang menyelamatkan Allah, semuanya Allah. Nah, jadi kita minimal salat isya, minimal salat 2 rakaat di sidin sesudah salat malam.
Summa qala wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah tolongi kita untuk berbuat taat amal ibadah. Allah selamatkan kita dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Diberikan keluaskan rezeki yang halal lagi banyak lagi barakat, dan diberikan keturunan pasangan yang saleh dan salihah. Dikabulkan segala hajat dan cita-cita bersama-sama orang saleh ala hadziniyah. Wa qul salihah ila nabi al-Fatihah.